Halo guys, siapa yang pernah HP-nya seperti ini? Kita hidupkan. Hey, use Samsung. Digeser keluar suara seperti ini guys. Kalau dia seperti ini HP-nya jangan langsung dibawa ke counter guys. Gimana cara matiinnya? Yuk kita eksekusi. Cara matiin suara ini ya cukup dengan beberapa cara. Yang pertama, coba tekan tombol volumenya ini secara bersamaan atas sama bawah. Tahan ya sekitar 5 detik. Kalau belum berhasil ya kita buka pengaturan. Ini kan nggak bisa digesernya kan ya, sebenarnya ini cukup pakai 2 jari kita geser, nah, baru dia bisa, karena mode ini itu mode untuk orang buta sebenarnya, makanya harus pakai ketukan 2 kali. Kita geser dengan 2 jari. Apabila dia ada pola, kita ketuk dia polanya dulu, misalnya seperti ini. Baru ditahan, baru digeser. Udah. Langsung kita masuk ke pengaturan. Masuk ke pengaturan. Tekan 1 kali dulu, baru 2 kali. Kita geser dengan 2 jari. Kita cari, biasanya HP Samsung itu seperti ini dia, aksesibilitas. Lalu kita cari tailback. Tailback. Tekan 1 kali dulu, baru 2 kali. Nah, tinggal ini. Tinggal dimatiin dah ini. Tekan 2 kali. Nah, matikan. Nah, tailback nonaktif katanya. Ini dia. Bila diaktifkan, tailback memberikan masukan tulisan agar Anda dapat menggunakan perangkat tanpa melihat layar. Nah, udah beres dah. Ya, sekian dulu videonya.